Jaroe sikureueng lôn bri lapan, ranup lam puan bak suasa. Jaroe lapan lôn bri tujoh, geulantoe nangkok. Jaroe tujoh lôn bri nam, geulantoe pingan. Jaroe nam lôn bri limong, geulantoe gunong di putra ija. Jaroe limong lôn bri peuet, geulantoe jeuet trok mita. Jaroe peuet lôn bri lhèe, geulantoe teuthée lasôk peumuda. Jaroe lhèe lôn bri dua boh, geulantoe goh tanah meucuka. Jaroe dua lôn bri habéh, geulantoe gadéh lam pusaka. Meugét bintang di langét itu, cahya meuhambo. Salam penghormatan. Alhamdulillah, bahagia kita. Alhamdulillah. Kalau nggak bahagia, ini pagi mati. Terima kasih. Alhamdulillah. Kamoe doa sabe-sabe untuk dua. Beulagèe cut deh, ban Nabi Adam ngon Siti Hawa. Beulagèe Nabi Ibrahim ngon Siti Sarah. Mupakat dua dalam. Beulagèe Nabi Musa ngon Safura, cukup tabah dalam rumah tangga. Beulagèe Nabi Yusuf ngon Zulaikha, sabe lam lirah cinta mencinta. Beulagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah, meulimpah rahmat lé Rabbana. Beulagèe Fatimah deungon Ali, geugaséh Nabi lam rumah tangga. Dudoe peugah tungkat aneuk oleh Allah lagèe Hasan ngon Husein, peuneujuk mata lam keuluwarga. Beurayeuk aneuk beulagèe Abu Bakar, cukup that lirah lam urusan agama. Beurayeuk aneuk beulagèe Umar bin Khattab, cukup siap prang agama. Beurayeuk aneuk beulagèe Utsman bin Affan, kaya raya dermawan harta untuk agama. Beurayeuk aneuk beulagèe Sayyidina Ali, jeuet keu peujuang lam prang agama. Kamoe pike, meunyoe masalah rezeki nyang penting bagi jak urat nagari, nyan tajak lam rezeki. Bèk taharap rupa gob-gob, teudong tapeugèt cuba. Yoh geupaksa dalam beupukat tanda kilan untuk maté. Yoh muda tadekat, taibadat sigohlom maté. Meunyoe musém timu tapeukulat, musém barat tapeuhubong, musém timu talaboh pukat, musém barat tapeuhubong. Ingat, meunyoe ka geumeurah aneuk oleh Allah. Meunyoe bak masa rebong hana teubiet, maka geuteubiet hana ék tapeugah. Meunan cit, meunyoe gét taayun, taantok nyan dalam bak jok diteubiet nira. Tapi meunyoe hana gét bak taadok, sabe-sabe tadoa, "Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Meunan cit, kami cerah hari ini. Subhanallah. Cerah that uroe nyoe, Pak, insya Allah. Kecerahan kalian, kebahagiaan kalian, itu kebahagiaan kamoe cit. Tiep serunai di atas bata, muda menumpuk dengan hati. Awal keuneuk hati, Fani langsung jatuh cinta. Cinta pun bersemai di dalam hati. Meunan cit, kamoe Hafid, ingat Hafid. Meunyoe geutanyoe beungaceng, meunyoe tatupat masjid dan masa, di sinan meusapat Tuhan meuninggai. Tapi meunyoe hana tatupat masjid ngon masa, bèk taharap gob di Allah. Nah, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik tanyoe bermanfaat keu droe, bermanfaat untuk keluarga dan juga bermanfaat untuk masyarakat. Karena Pak Ucik laén ukeue laén lagèe, laén ureueng laén lagèe, laén rumoh laén jurée, laén bungong pun laén bèe. Kemudian, Pak, untuk mempersingkat watèe, penting tanyoe berpikir laén Pak John. Nah, Pak John yang Hafid, masyarakat kalau kecil, Pak. Nah, jadi tarik-tarik dia, Pak. Jadi, Bapak dengan bismillah, memberikan manfaat, beucrok, beugèt, berbahagia dalam keluarga. Karena nyoe harapan dan doa-doa geutanyoe ban bandum. Meunan cit, Hafid, Hafid, ya, Hafid juga ada ayah, ada mama. Dia sampai kamu temu deh, paniam deh licin. Mungkot masin hana lé neukira tu. Ya, jadi nyoe, meunan cit, di Fani, di hana Bang Hafid, tanyong Bang Hafid. Watèe hana Bang Hafid, telepon, iwoe bagah-bagah Bang Hafid. Watèe iwoe Bang Hafid, ka telepon ka tarék. Nyan hana jeuet lagèe nyan. Jadi demikian, Pak, meunan cit nyoe kamoe na meuwoe-woe. Nyoe Asoe kamoe jok bak bungkôh kamoe meulakée pulang, bék na utang geutanyoe dua. Kadang ma, kamoe meulakée leubeh idin bak saboh watée kamoe meungisah teuma. Nyoe mantong nyang kamoe sampaikan, semoga nyoe bermanfaat. Pat ranub nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat narit nyang hana salah, mungkin hana bak awai, teuntée na bak dudoe. Kamoe meulakée izin kepada bapak-bapak, ureuëng chik banmandum sekalian, mendoakan cit kepada kamoe banmandum bunoe. Alhamdulillah, deungon idin Allah, seulamat bak kamoe jak, beuseulamat bak kamoe beutroh u Blang Oi meusapat deungon keuluwarga. Inoe keuh mantong nyang kamoe sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, pujoe keu Rabbi. Tuhan geubri geutanyoe nikmat, nikmat uroe nyoe, nikmat kesehatan, dan nikmat iman. Alhamdulillah, geutanyoe bisa berjumpa. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka geubri keupada geutanyoe peungeutahuan akan geutanyoe taturi Tuhan dan taturi Po di hadapan. Insya Allah, bak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe ureuëng tuha nyang na di gampông Kota Baru, nyang di gampông Blang Oi, hana tajôh di gampông Kota Baru. Namun, karena untuk Tuan Linto, Teungku Muhammad, dan Ibu Fani nyang bak uroe nyoe kita saksikan bahwa kedua mempelai bersama. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, alhamdulillah, sungguh bak uroe nyang berbahagia nyoe, setelah rukun dan syarat ka lheueh talaksanakan oleh dua tokoh masyarakat bahwa geutanyoe ka bertemu pada 2 hari yang lalu di Masjid Oman dalam rangka melaksanakan sunnatullah dan sunnatul Rasulullah. Bahwa uroe nyoe geutanyoe sebagai salah satu penyambung silaturahmi dalam rangka menyambung adat geutanyoe bersama. Bahwa uroe nyang berbahagia nyoe geutanyoe telah melaksanakan satu upacara adat nyang sebelum jih ureuëng tuha geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe di jameun-jameun ka geuperkenalkan agar di uroe nyang berbahagia geutanyoe saling mengenal keluarga besar antara saudara keluarga Linto Baru yang dari Blang Oi juga bertemu, kedatangan saudara kamoe dari Blang Oi. Meunyoe tadeungoe pantun dan seunirah ka cukup panyang di Kecamatan Kayee Mihôi Pak Mukim. Meunyoe di gampông, sebagai ureuëng nyang kayee membantu gampông lah. Nyang paleng uneun nyan Pak Merizal adalah PJ keuchik Gampông Kota Baru, yang beliau bertugas untuk melahirkan keuchik dan melaksanakan tugas harian sebagai keuchik sementara waktu di Gampông Kota Baru. Sebelah berikut jih, sebelah uneun lôn, na kheueh Pak Keuchik Edi, Pak Keuchik Kota Baru yang baru berakhir masa jabatan kira-kira 2 bulan yang lalu. Dan terus beriring waktu beliau tetap mendampingi setiap kegiatan adat. Kamoe tuha kekurangan amunisi untuk memperekat kembali, maka kamoe akan sedikiranya memohon kepada Teungku Gampông Blang Oi untuk saling membangun komunikasi agar taperekat kembali, tali kembali yang ka pecah. Insya Allah, geutanyoe hana ka serahkan keu kamoe, memang jeuet, adak jeuet kamoe harapkan dalam gas nyoe. Meunyoe ka na adat linto, adak jeuet kamoe pih beujeuet mantong dara barô, lagèe meutupat lah rumoh linto, kan? Nyoe ka trok rumoh kamoe, insya Allah. Kamoe teurimong bahwa at kamoe akan sampaikan amanah nyoe kepada keluarga ahli bait, pada keluarga dara barô. Selanjut jih harapan kamoe bèk neuwoe ilèe, tabeurmalam di sinoe, memang memungkinkan, tapi meunyoe na tugas dan tanggung jawab di gampông, maka kamoe pun dengan tidak bersikeras hati untuk melepaskan kepergian Teungku dan rombongan sekalian. Semua tuah kepada Teungku, bunoe panyang that geupeugah lé Teungku, tapi nyoe tambahan. Bèk hana adil, kan? Sebagai ureueng tuha kamoe di gampông, nyoe na peutuha ureueng jameun. Ya, ureueng tuha geutanyoe jameun. Ngon basa Aceh. Ya, na jeuet nyoe beuneumeupom. Sang Teungku Muhammad basa Aceh muphom, ha? Boh ka pemuda. Nafsu bèk seurakah. Sifeuet bèk amarah. Bak buet gèt bubagah. Hak gob bèk tareupah. Peubuet suro dengan senang hati menerima kedatangan sidroe pemuda dan harapan kamoe beujeuet imum meulasah. Meulasah toe nyang na dari teumpat lokasi nyoe cuman ya, 200 meter. Moga-moga di buleuen puasa nyoe ka meutamah imum keudroe. Nyang kamoe that, insya Allah ka na tambahan imum nyoe. Nyoe imum dari Blang Oi. Insya Allah didikan dari Teungku nyoe ka cukup, cukup gét. Oleh karena nyan, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Saudara Linto Baro Muhammad kamoe teurimong sebagai Muhammad Hafiz, kamoe teurimong sebagai warga kamoe berkenaan dengan urusan administrasi kenegaraan.